Pamiarsa, pilkada warsané mangkin kalaksanayang antuk sinarengan ring tanggal 9 Desember ring tengahing pandemi COVID-19 sané katureksain nincapang perekonomian ring panguntat warsa. Indiké puniki sangkaning jinah sané mawedar salami pilkada ring Indonesia kantos dasaan triliun. Pangurati Ekonomi Unhi Putu Krisna Adwitya Sanjaya maosang, pawedaran jinah ring pilkada ring level penyelenggaraan 924 triliun kantos 25 triliun rupiah. Raris dana sané kamedalang olih para pasangan calon ring pilkada serentak, luiré ring tingkat provinsi wiadin kabupaten kota, kantos makatah dasa triliunan rupiah. Dané maosang prabea penyediaan alat peraga majeng para pasangan calon sakadi sarana protokol kesehatan, minakadi masker, hand sanitizer, alat pelindung diri miwah piranti kesehatan saha sang tiosan kakantenang dahat nyokong panglimbakan ekonomi. Napi malih sampun makatah 9 bulan, ekonomi Bali ngaonang sangkaning nampekin pandemi COVID-19. Yéning kaselehin antuk kuantitas devisa Bali sampun kélangan makatah 77,6 triliun rupiah. Simultan ring sektor pertanian, industri kerajinan, rumasuk usaha mikro kecil dan menengah taler dahat kabuatang. Sektor UMKM pinaka instrumen perekonomian, sida ngicén multiplier effect sajeroning pemerataan pendapatan antuk namonin pikobet kemiskinan sangkaning kirangnyané permodalan kualitas sumber daya, mawehnyané bahan baku tur masarang produk. Kawewehin ring jangka menengah miwah panjang, sujatinnyané prospek ekonomi Bali kakantenang becik. Indiké inucap sida kapanggih yéning pamargin punika kalaksanayang antuk sinarengan tur kasumakenan antuk nangiang malih perekonomian. Bisnis Bali nguningayang.